Dump that girl. I said, dump that girl before you will regret. Some people now, they no go listen to this video. They'll just pass the video. Make sure you listen to this so that you will understand what I'm trying to explain in this video. Because I don't want you to make this mistake wey be like say many people don make before. As an average man, a young man wey dey try to survive, wey dey try to put things in place, I wan give una some advice. Things wey don happen to people wey dey around me, wey I don see, no be say dem tell me. All these girls dem wey be like say, I know say yes, e good say you get babe, you understand me? You get one wey two of una dey hustle together wey you wan marry, that one no get problem. If you ready say with some months time, you want make you and that girl dey together, make una become husband and wife, there's no problem. But say you dey friend one girl, you know say, me and you know say, you know say that thing no go end for marriage. Any money wey you spend for relationship, wey you know say marriage, e no go end for there, na waste. That money wey you dey spend for that girl so, if you gather am, if you gather am, use am invest on little little things, you go see am say, you go come thank me later. That girl wey you dey friend so, they get, girls, they get many opportunity to take marry person wey rich. If they see person wey get money pass you, they go leave you go for that person. I dey tell you this thing o. You know say you go say that your babe love you, but until when the thing go don happen, because the thing don happen to many of my fans dem wey be like say they don share their story with me. Even some wey even carry dem do something together, say they no go leave each other. But when the girl see person wey better pass the guy, the girl run leave am. So as an average man, you wey dey hustle, you wey dey hustle, abeg, anything concern girl, for the meantime, leave am. Go hustle, use that money wey you dey spend on that girl, use am take invest on things. Make the girl go work for your own money, make go work. Then later, later, you come thank me later, because I no wan make you make this mistake wey be like say a lot of my fans dem dey contact me for. Because every time, if you look my message, na the same issue. So I say make I bring the update come here. Make sure you share the video and also give you the big thumbs up. Make sure you share the video so that other people will still come across this, because this one na important update. Because you wey dey, you know, you dey wan survive, you still carry person for back. How you want to survive? First make am. If you don make am, you go, you come after women. No be wey you dey find the way you want to make am, your other hand dey expenses. Now try to understand what I talk now.